Sa ikatinal omah ra ima sopat ilas isa hiningusan mai su wa abo ila hiningusan ka kurkuring ima ayah ka 肠病毒 ana haisani uki kusa sapang ima abo ila hinikusan ima pak ayah ka kurkuring isa hini rai to ila sami ho mai kaspat hahila no katu iya la sia di mak rai ka kiskatan am tumurtoro ka kurkuring nak ino kusa hini ima mailat ot ka pinatawaw am tima ta badbada ni wa nataro ka pinatulotor. Kukuring kinsya manhomlan num tima, kaida uhro ka pais lik alom puralom pau apeh ka hima. Narai supat ilas rendeng kama ayah ka 肠病毒，isa to uya ki aharam rendeng kama pesan turut ka huwaw num tima. Maunhan tumiiton ka kinasela num tima. Hini aha tina umah amai siri rai aha kabuhon munase ka kakiskatan. Tumuturut ka kukurin ana ino tima kaita angkih ayah. 我们长期主动的投入资源，然后来透过寓教于乐的方式来教导小朋友这个洗手跟肠病毒之间非常重要的一个关系。那我们上山下海，那去了大乡小镇，那也去了很多的离岛，甚至偏乡哈。那我们就是希望我们小朋友可以持续的不断的这个维持这个健康的身体。都呀，曼那比沙，伊奈多伊拉。Lampeno may kaspat hahila, aha kasinangayan, imapan in iyo num 肠病毒，海达伊拉多森，才不需要哈嘎不混，才不需要哈哈嘎玛伊呀，伊萨达呼给多米纳克拉萨，肠病毒阿波嘎玛麦西尼安，麦希纳纳，人波嘎玛伊呀，阿鲁玛属本埃斯嘎拉隆诺嘎邦诶。Ma an rempe oye isa paskai kaida an bahik kahima an kai rempe i。洗手，因为这个肠病毒，它其实用酒精也没办法去消毒啦，所以大概要透过这个搓，还有这个肥皂的部分来一起把这个肠病毒的部分把它破坏掉。湿搓冲捧这个擦啊，这是落实这个五个步骤是非常重要的。疾管署都明得啦那汉古木沙。来台湾kawas kama palamangan o min ao atoman kaida no ka ayah 肠病毒haisani o ka nanao ka iyo num pakaida sapang ima kaida kusaan idi paharai ka basang o ren ren tima isa angkai rempei ka ka ayah ni wana talo pinatoroton.